got a handle on the situation here. Retrieve the battery from the tank. Good job. Place the battery on the power pad behind the train to restore power. Power's been restored. Let's protect that train. on the pole now. Fly into it, Captain.